Hello guys, welcome back to Baby Boy YouTube channels guys. Welcome back, welcome back. Yeah. Tuni a kong gen ding pen ahileh mataw, Masa. Zingciang Masa pen zingciang final kisui ding maw. Tuni pen group man ta ina. Nunga video masa en ten thei ni na, group ka ding kua teng kua teng ki um maw ka gen teng maw. Tua ina tuni a kua teng group ka ci a masa gen masa ning maw. A group pan ina Phaitui Vontawi FC le Future Star ka maw. Nunga ka gen dan mah Phaitui ten top nga te ka ci mah, Phaitui ten top nga. Tua kei te a nuai a teng bel thei lo ka ci mah bang ina Future Star te maw. Man li tawh, Future Star te man li tawh na kai hi. Tua kei te Group B I pen hi le a khatna top a ngah Young Boy. Tua kei te Lenlai. Group C I le pen nunga kei genna i le pen I think Rockstar maw khat, Rockstar or Die pen ken top a koina. Ahi zong na tun Group C pan top a ngah pen Heitui maw. Tua kei te Rockstar ina. Hi A, B, C lak pana top three teng ina, tua top three teng pana nih kah kei ding ina. Ka tel khe kei le pen tua nih a kah ding te laka Anlang le Sian Vontawi maw, Anlang le Sian Vontawi kah kha in te. Tua ina Anlang le Sian Vontawi hi na. Tua hi te kei um maw dan maw, amau bel hi Masa ten tu le laitak maw bangmah amau official page a bangmah post nai kei na. Kei theih dan ahi le Young Boy le Rockstar kituak ding maw quarter final ah. Tua khit teh Lenlai le Heitui. Mu lo min je Lenlai le Heitui zong. Lenlai le Heitui zong mu nop ding. Tua khit teh Anlang le Phaitui Vontawi kituak ding maw, kei theih dan ahi le. Tua te kei bel, tua bel ti cia lo. Anlang le Phaitui Vontawi, tua kei le Future Star le Sian Vontawi um mawk maw. Tua bel ti cia kei. Ina kua teng kah ding cih maw, tua kua teng kah ding cih pen gen kei ning ina quarter final ah a masa pen ina Young Boy le Rockstar gen masa ning. A nih vua kimawl la lung zong hoih, mimal a bel tu zapi a hoih veva bel om khol lo napi na yang. A dekdek Young Boy te pen tua tu ciangciang kimawl la lung tua teamwork nei ngiat, and then organize ngiat ina zong hat citak a hat, pressure hat citak a hat maw. Tua pen amau a ding a bang ci ding a hoihna khat ung, pressure hat citak a kifit mahmah maw. Tua i te Young Boy le Rockstar pen kuan zo ding cih bel khentat thei kei na ahi hang a tawpna Young Boy in 2-1 khawng a zo a um mawk maw, 2-1, 2-1 Young Boy in quarter final ah Rockstar pen 2-1 a zo in a um mawk. Tua khit teh Heitui le Lenlai pen mu nop in cia hi te nih pen bawlung manlang cia manlang ding zong kifight setset ding maw hi te nih pen. Ka theih kei kei le nungkum South Cup ah zong maw, semi pan maw, ya semi pan hi ci kituak ina, tua lai pen Heitui in lel ding ding maw ina, tua tung pen Heitui in a zo zo ding hiam ci pen lamet ui, lamet om diam maw, a zo zo ding hiam ci pen lunglut ui maw maw ina. Nungkum a South Cup ah pen Heitui in lel citak a lel ahi hang tukum tu ciangciang ket dan a bat le pen Heitui te kimawl dan pen hoih maw, kimawl dan, kimawl hi thiat ina one two long pass a kimawl dan pen hoih ina siangtho siset ina. And then Lenlai te le tu ciangciang pen kimawl dan uh deih bang lo maw, kei bang le ka deih bang sa lo a mi a bel se lo a mi a zong ningkum a teng pian vive mah a yang a kimawl dan kha lo pen chemistry om mel lo maw. Tua hi te kei bang bel Heitui in 3-1 khawng a zo a um maw maw. Tua hi te Heitui pen semi hong kah to thei in te maw. Tua khit teh Phaizak le Anlang pen bang ci ding hiam maw, Phaizak le Anlang. Phaizak pen a kimawl dan tu ciangciang kei et sunsun te hoihna a yang lam khat ah amau a ding a lauhuai pen bang hiam cih leh amau i group te pen ci mai leng hoih mel om lo e. Tuate amau a ding baih lo liang in ah tun an lang tawh kituak uh te bang ci ding cih pen lunglut huai mahmah mah, bang hiam cih leh an langte group te bang i et te Young Boy Lian la hi pai te hoih vive. And then Phaisa te ci mai leng Mawmno FC last minute ci te tawh Len Lai te tekah ding nei pen tekah na ding om vet lo maw, tua i te an lang Phaisa te ding pen bang ci diam cih pen lunglut huai mahmah in ah, ahi zong in ah, ya, Phaisa in 2-1 khong a zo a, kei bang lamen maw, Phaisa in 2-1 a zo in te. Tua khit teh Future Star le Sian Von Toi bel, ya, Future Star le Sian Von Toi bel bawlung bel bangmah gen thei om lo, bawlung bel bangmah gen thei om ngiat lo. A kuan sung i tung teh a siam pente hong lel thei. Ahi hang Future Star le Sian Von Toi lian bang bel kei bangin bel Sian Von Toi in thum bem li bem a tawm pen a zo a om maw. Tua hi na, tua pen kei quarter final maw, kei prediction hi na, no zong no i um maw, hi pen ya kei gen hi na, ken kei um maw, kei prediction ka gen hi lel maw. Zong man thei zong man lo thei. Tun gentehna group C te bang le kei bang dai te kah ding a ka um maw pen kah lo hi pa e. Tua na kei hong khial thei e. Ahi zong in ah hi pen prediction ahi man, ahi mah bang in ah no zong no i um maw, tua in zo in te, tua in zo in te, tua in zo zo in te ci no i um maw om le maw, tua comment ah zong na leu cin ci. Lungdam ei, hi na hi video a pat pat a tawp lo nong etsak man un lungdam ci. Thank you so much.